Molweni bethu ekhaya. Tyhini molo sisi. Thatha nalo ufele torho. Uzokuhlala apha phantsi. Nivuka njani na sisi ngaphesha komlambo? Hayi, sihamba nazo bethu. Akho nto Mavulane. Ewe. Nivuka njani? Siyavuka bethu. Oh sisi wangathi akuphathe kangaka uhle nje. Yintoni? Yintoni sisi? Hayi, Sisi. ngabantwana Mavulane. Yinto endiza kuyithina le bethuna. Sisi, musuyenza loo nto. Ufe bani? Sisi. Musulahla ithemba sisi. Ubhuti Vuyisile wabashiya ebaqeqeshile abantwana. Waye kuzawulunga ekugqibeleni. Mthembe umdali wento zonke sisi. Tyhini bantu bakwaQamata. Yinto enza kuyithini le? Sisi. Usuyenza loo nto sisi. Akuwedwanga kule ntlungu sisi. Izinyanya zamanzothwa namampandla zikujongile. Kwaye ziza kuyilungisa le ntsomantsomane. Oh sisi. Yini sisi? Hayi sisi torho. Ukulahla ithemba. Ulahla ithemba sisi. Mthembe umdali wento zonke. Yini sisi? Hayi Mavulane. Anditsho ukuba andimthembanga uSomandla. Umphefumlo wam wenzakaliswa kukubona abantwana bam exhwithana Mavulane. Oh sisi. Asakwaba uwele ebemyekile ubabini kulaa nto akuyo. Ngoku ndikhwankqiswa nakukubona aba bazintombi ukuba nabo bangene kule mfazwe yala mawele. Ubani? Unozici? Uphakiwe uxambulisana nonozici. Ngosiwa kukababini komkhulu Mavulane. Ndithini? Uthini na ngoku? Bajongene ngezikhono zamehlo abantwana bam kulaa ndlu Mavulane. Ixhala lam linye ziziphumo zeli tyala. Ukuba apho siphuma khona abasokube baphinde babuye bajongane kakuhle abantwana bam. Mavulane, ndithini? Baya kuba bazalwa nguVuyisile. Ndufusuma. Khawutsho ke mfana wam wele. Usunduzwe yintoni ukuze uthande ukuba lento uyizise emthethweni apha? Kungokuba Nkosi ndithukuthezelwa yile nto yokungavani kwam nomntakabawo ubabini. Ze kuthi kuyo yonke loo nto zonke izinto zisuke zibe yindindi. Ndiye ndaqonda ke ukuba lo mcimbi manduzise apha kokwethu ukuze ndifumane isisombululo. Phofu ukhe wayithetha le nto kubabini apha? Wamkhumbuza mhla ngenkwili? Wambonisa ingqithi le wayifumana tanci wena kunaye? Ewe Nkosi, wonke lo malinge ndiwenzile, kodwa akho nto ndibuye nayo. Ndithe ndaya kwaSibonda kuba ndibhitwe ngulo mcimbi, kodwa nalapho ndiye ndabuya nembanda esikhofu. Isigwebo sikaLucangwana usidela ngantoni wena mfo wam? Le nto inje mhlekazi. Kokwam uThabathisa, wena lo mhlekazi asinguwe umntu wokugabulela umphakathi izigcawu. Ngumphakathi ogabulela inkosi izigcawu. Nkosi, kutheni na le nto
akuthi umphakathi wami andigabulele izigcawu kubekho ukuxakeka kangaka. Uyabhuda. Suka apha, uyabhuda ubhibhidla nje amazinyo mfowami. Isandla ndisivelisile ukuba ndamkele isiko tanci. Ndithi Nkosi, kunani ukuba kuxakekeke kangaka apha emthethweni? Mhlasa Luka, ndaluka tanci ukuxela kanjalo ukuba ndim inkulu. Kini? Yandikhona ukwenzeka kuloo nto. Yinto efika ibe nantoni ke leyo? Ithi khale nike imbeko lenzolo mawethu inale. Phabini. Khawusichazele mfana ukuba ingaba lento ithethwa ngumntakweni lo. Injalo khona. Khona nanto. Yiphi ke Nkosi? Leyo kuba isiko lolwaluko walufumana tanci kunawo. Ewe injalo Nkosi. Kwasuka kwaphazama amakhankatha nengcinga. Kini? Yinto efika ibe nani ke leyo? Uthi umbuzo wami, yinto efika ibe nani ke leyo? Intoni ke ngoku? Yini le madoda? Bathi umkhombo ubhembesile mfana. Akunjalo nje. Ha! Yakuxalela, phembesile. Unzonyana. Wazala umlombo wami elithini. Elona lixa lokubalisa leli zidwesha. Elona xa lifuna inkonde leli. Akukho sifuna ukumona kwaba bantwana ngabethu siyabazala. Jupinda. Kaniqhumise inqawe madoda. Nidlane indlebe. Amawele siyawakhulula wona goduke. Ubuya eve ngelizwi elivela komkhulu. Sambe. Zobanzima. Asanza la. Wala ngidlala. Inhloko yami ingathi yaqhekeka. Ezingaka inhlungu zenhloko. Ndazigqibela mhla ngombiko kaVuyisile. Zifanele teyazi. Nemini ibinzima. Yenze madoda. Uqala unyaka. Siphukuphuku ndini. Khawume bakwazi. Desimamela uba bazawuthini na? Siya ezi zinto ezi. Ziyakubhida ingqondo ngembhudane leyazo. Tyhini. Bangayixala into bebeyifuna kwalaxhegwazana. Ombhalisa izinto nje ezijonge amawonga. Nenguqu komkhulu. Bayalazi phofu ityala into kuba lixoxa njani na? Khangela ke ngoku. Bashiyeke bezinguku ezisikwe imilomo. Abayazi nokuba mababhadule babheke ngaphi na. Ebawukazi. Kutheni ngathi ungakubuze nombuzo omnye phaya enkundleni? Hey. Yini nyana? Ndingathini? Phakathi kwazaze mmuncu. Ndingazibona sendingomnye wazo nje namu. Hamba sambe nyana. Yini? Kundla. Namabandla amagcaleka. Elona xesha lifuna inkondileli. Akulapho ke. Umntwana enkosi uthi make sibhekise imibombo elizweni. Njalo kanye. Ekuthetheni ke amaphakathi aye acinga ngokhulile. Umfoka amajeke. Ngaba umqwambi. Madoda ngade sicanda imilambo engaka kodwa ityala salibona apho lingawela khona. Sizwe sikatugu sikakhawuta andizowenza made elam lelokunqoma elinyathelo lithatyathwe ngumhlekazi uHintsa. Zanzolo lize kakuhle lidala mntana omhle. Inhle into yokuphicothwa kwento nxa ingaziwa. Kwenza umlando kuzokuphuma umthetho ngoba isizwe esingenamthetho asinto. Ndikhuthazeka ngakumbi leli nyathelo lokusingisa imibombo
eNqabarha. Ukhulile lo nithetha ngaye. Uyise uMajeka. Ndandisolusa naye ibhokwe ndisekulo mhlaba. WaseNqabarha. Yayilinyange lamanyange. Ndoda amadoda. Nguye wakhulula ikomkhulu. Mhla kwavela ukunene. Ngophalo. Mo. Antso ke sidwesha. Ilwele. Thobisana amaphakathi. Eze nokhulile. Amadoda. Nini aba? Ulento zakuthi. Ulento zakuthi. Yini kamkhulu? Ubuyile uyilizeni. Alikhabule kule ngqayi yami. Ndizonwabele ngayo apha. Inoba nifile lelanga. Uyawuthina ukuthi sivele uyilizeni mfondini. Sawubona uba sibile izithukuthuku sisihla sinyuka lelityala lamawele. Lonto sendena ila namathonti bobo bubhanqa. Sigwegwe. Thetha kakuhle mfondini. Apha sizokulungisa izinto zemicimbi yekhaya. Kutheni uziphuthela nje? Ndibuvile bobo vuvu. Ubethise ubhukwana. Umkhulu wakhe undlomboze wena lo. Bendawuthi ngambethi. Bethelwa ntoni ubhukwana? Ethetha inyaniso nje. Nixoxa imini yonke nje. Babuza. Nixoxa into elula kangaka yamawele. Leli pheli bekufanele uba lifile. Sokuphambana Sigwegwe. Apha silungisa izinto zemizi kaPhalo. Ningayiqala emva nje into. Nayikhasiqwini. Liweze. Impazamo enayenzayo. Nina sizwe sasethobosha. Kukuyekelela amawele. Akhule ndawonye kwasekuqaleni. Musana uzenza imfama mva nje. Qalani izenzo zenu ezigwenqa. Nenzo okufanelekileyo ke ngoku. Ikakuphi ke oko? Sigwegwe. Kwakuphi oko? Gquzulani elo kwakufuze okokuba lalihanjiswe mandulo. Iphela ingxoxo. Nalo ke Sigwegwe. Lilo Bhukwana. Uthetha phi wena? Buza. Thula Bhukwana. Buza inyaniso. Thula Bhukwana. Buza. Sufunda ke lapha. Kuthiwa ndiyamsukela. Khuluwa wena. Uyabhuda wena. Uphela. Uyabhuda wena mkhulu. Apha ngoku sesiphila kumaxesha okhanya. Enkcubeko. Siphila kumaxesha okuqonda. Okulungileyo kongalungileyo. Siphila kumaxesha walowo osenyangweni. Onguqamata wokhokho bethu. Owayekho kwatanca. Natsoke. Ongulowo uze kusikhupha kumaxesha obumnyama esiphila. Uyabhuda mkhulu. Kwaye nangoku simthembile. Simthembile buza sikhulula asisombululele lentsumbantsumana. Nangoku ityala lamawele. Nangoku Ngothando lwakhe. nangoku. Kodwa umkhulu ama. Nina akuyazi nawe lo nto uyithethayo. Uveveza nje amazinyo kuba ulwimi lokuthetha ulinikiwe. Akuyi kuzenza ingqondi uvele emva kum. Kanti zikhona ke nezi zityhifile inkulu. Ezihlela ukuphicotha nje kukuba zona zavela kuqala. Kanti azazi into yoba zazigabulela thina zingqondi zicawo. Ungalitsho nje ke wena Sigwegwe. Eli wele bekufanele ukuba lifile. Singathi icebo lilele kwalapha kuwe. Ndithi gquzulane elo kwakufuze ukuba laligquzulwe Hlandlolo. Natsoke. Nisuka nicikoze kakhulu ke. Ninenkani aniva. Nalahla amasiko nezithethe zenu. Nibe nisithela ngokhanyo olungabheke ndawo. Ayifuni inyaniso. Nisawukha niyibone ingqumbo yeminyanya.
Wayole ngoma yokukhula Emajola phuma entilongweni Ndinengxaka somzi wami Iyeyo awo ndinengxaka somzi wami Wemajola Yo lo mama Iyeyo awo ndinengxaka somzi wami Jola ingoma yo Yo lo mama Uyeyo awo ndinengxaka somzi wami Jola ingoma Awu, sekunqengqilana kanti into kabawo. Ndikuphathele into etyiwayo. Loo nto uwedwa nokuba wedwa. Kumnyama nakule ndlu yakho. Khawuzame into etyiwayo. Nokuba ngamarhewula embala. Hayi. Uxolo torho zica. Akho nto enokungena ngoku. Kuthena ingathi liqhelekile nje iwele lamanzotho. Wele, kha uliyeke lityala torhwana mntakabawo. Jonga into leyenzayo kuwe kuqala. Kuba indalo le yakho akungomntu wamfazo nangxabano. Dadewethu, Dimele wele ndigqiba ukuthetha. Akungomntu okuhambe usima ezinkundleni zamatyala. Wele. Ngoba loo nto iyahlola. Kube kodwa xa uxambulisana nomntakwenu phambi kwezizwe. Jonga into leyenza elityala phakathi kwesapho likabawo. Sekude kwadaleka umsantsa phakathi kwethu, kodwa sisalwa ngumntu omnye. Sizinhlaba zahlukane, sijongana ngezikhondo zamehlo. Uthini ngomakhulu uTeyasa wele? Uthini ngomakhulu? Esekufuneka ehambe engqina ezinkundleni zamatyala. Ndixelele wele. Ingaba lukhona usuku lomdali wento zonke kuyo yonke lento iqhubekayo? dadewethu. Ngendingawambanga lo mgama ungaka babe ngafanelekanga. Apha emhlabeni uyafa kuqala khona ukuze uphile. Asonjongo zami ukwenza ingxabano kumzi kabawo. Nawe loo nto uyazi ngokumhlophe. Umcimbi amawele ungaphezu kokuba mna nawe sicinga. Kufanelekile ukuba abantu bacele ubulumko kusenyangweni nakuzihlelo zeminyanya ekusombuleni imicimbi yamawele. Ukuba mna ndingazala amawele ngabaza kula njengam nobabini. Nayiphina into isisintsombuthi ihamba neenyembezi. Zangcola kangaka ezinja zitya ntoni na ebusuku apho ngaphakathi Akhona nabantu. bakhona tyhini kuwe mpinga. Hey, khawuchophe wethu chopha mpinga. Wandingena lase ndifuna unqenqe. Wempinga. Sixakekile gaba. Ewe. Awukhona ungahambi ngobusuku. Injani imvuko? Hayi sihleli noko ngamahlatyana nje ethu esiqhelo. Khonto ingako noko. Gaba amadoda ayaxokozela phandle phaya.
andizazi ezizanga kuwe uba zithini. Utsho njani Nampinga? Amadoda ebexokozela phaya kwagqirha uSigodi. Umkhulwe wakhe uSigwegwe unqangisana namadoda ngelityala lalamawele. Ude angqinelwe kubhukwana kuloo ntetho yakhe. Ngubani yena uBhukwana? Atsho phofu esithini la madoda? Khona ungatshongo Gaba. Athi leli phina iwele ekwakumele balingquzuliwe liselincinci kungasuswa lona nje ke ngoku. Ukususwa njani na? Libulawe. Athi kwakutheni ze kulahlwe isithethe sakwaXhosa sekumeke nematha nje ke ngoku. Bathi makususwe eliphi iwele? Abanye bathi kubabili. Bambi bathi ikwanguwele lo omele uba asuswe. Wena uthini Mpinga? Hayi. Mna bendisithi masiye kumhlekazi Wintsa. Siyokumthela tsuphe ngoludaba. Mpinga, uphambene? Uthwashuza ngobusuku nje kanti uphethe lo mfitshi. Yini benze ukuthembile? Bendisithi indoda. Hayi Mpinga. Ayibabudodo. Yini na ukuba ukhathazeke kangaka ikhona musa ukoyika sondela kum sibonisane. Ndimlobawo. Ndizokuphulaphula okuthethayo kum. Ewe, kunzima. Ndisebunzimeni. Andazi kophuma phina. Andazi mandithini. Kodwa yazi wena uzandinceda. Kawuzeni esikhona mfana. Ndike ndathetha namadoda elali gqirha. Ndisithi inkomo zibhityile. Afuna utshintshwa ngoku ziswe kwenye idlelo. Ngoba idlelo liphelile. Nanga masi. Ndiyabona. Madoda, laba bantu. Thini madoda? Bakhokelwe ngomphungu. Laba abantu. Bavela. Athi sifikela zindwendwe. Tyheni bafundi. Enkathini.
abantu basemzini. Bolweni abekhaya. Bolweni zilonde zethu. Diniwe kukude apho sisuka khona. Makwedini. Khulele amahashe. Khawulezani bantwana bam. Ina ke mfana. Yeah. Sisichopho madoda. Siyabulela. Niphuma phina madoda. Siphuma kude Mqwambe silapha nje. Phesheya kwecuwa. Siphuma eziko kanye kwikomkhulu likaNkosi uHintsa Azanzolo. Nansi intoni? Silapha nje sindululwe ngesiquphe nguNkosi Gunyana lo kaKhawuta. Umzukulwana kaGcaleka. Nansi intoni? Xa sibeka ebala ingxaki yethu bani basemzini. Singathi sindululwa intsuma-ntsumane yetyala lamawele. Elisele linkundaba mlonyeni kulomhlaba wethu. Akusekho nto yimbi kuthethwa ngayo ezimbizweni lelityala. Ngxento zakwethu. Hambisa mfowam. Eyona nto ifunekayo emva inyaniso yale nto. Phofu impawu zale nto zisingise ngacala linye nje. Ingaba yintoni exakayo kulo mcimbi? Into engamandla kukuba abantwana aba ngabethu. Njani? Yiyo ke lonto sifuna ukuba kungabikho esimonayo phakathi kwabo. Kuloko lento sifuna iphicothwe ngendlela. Nawela imilambo enamagama nacanda imimango ukuza kugaleleka kulo mhlaba wenqabarha. Ingaba ithemba lenu lelokuba niza kuzuza ntoni kulo mhlaba wethu? Apha enqabarha sizokucela ingwevu le yasemaqwambeni uba ukhulile ukuba azokusisombululela esi sintsompoti. Kanti umhlaba wegcuwa nogatyana umkhulu kangaka nje azikho ingwevu ukusombulula le ngxaki. Kahleni into zakwethu. Kaloku abantu basemzini abadlakazeliswa oluhlobo. Ingakumbi ke xa sele bezichazile ukuba baze kufuna uncedo nangoku njalo lonto. Abantu ngale mihla baba umntu lo udalwa kabini kanti umntu udalwa kanye. Lo anguye ebuntwaneni, unguye ebukhulwini nasekwaluphaleni kunjalo yona nto. Hayi, ndiyamazi uyise wababantwana nithetha ngabo. Yayilikroti lendoda leyo. Makunzima senjinje mfowam. Abantu basemzini mabalungiselelwe into etyiwayo. Banikwe negumbi lokulala. Yo. Tata umzotho. Ziyenzeka izinto kwavuyisile. Iyawa yintoni mamgqasho? Iyawa yintoni? Hey. Ya ke. Inkomo nje ezinyamaleleyo. Akaziwa noba zitshone phi. Uwele torhwana. Ndiyavelana naye kakhulu. Waske
phela umzi kayise ewujongile. Jonga bamqwasha. Sukube undishwaqele uyandiva. Ungaphinde undishwaqele ngezo zinto. Uwele lungixela ngaye ujonge iphi umzi kayise? Elibele kuhamba ezinkundleni zamatyala. Sichophe imini zonke ezinkundleni. Zasenqabarha. Ndabantuna. Sizwe zasenqabarha. Bendingubani na mna okuba ndingema phambi kwesicelo senkosi yam ukumkani uyintsa. Mkhululeni ukhulile. Ayokulamla imilando yakwaXhosa. Yikhululeni lenkonde. Iyakukhulula umntaka Khawuta. Umzukulwana kaGcaleka. Ayokuqondisa umthetho wesintu. Makamphe ngemivuyo nangemigcobo kuba yena uchongiwe njengengqondi. Ziniguye nenjenjeya kuba nawe Nqabarha namhlanje ubabalwe yemapho. Ndabantuna. Iyo intombi ziphesha komdungunika fone. Intombi ziphesha kombashe. Iyo ziphesha kombashe. Ndikunikela kodwa cha. Yemzala. Mna inkosikazi ndaze ndiyilahle phesha kombhasa. Yephi intombi eneliso kuwe? Yemzala. Avuna zona inkomo. Ngikumahlalela nje. Ngophinda ubuze. Utlobo le. Yebondi. Inkomo zekhaya. Yebondi. Akho mali. Wele. Iza kugqiba phofu lenza. Yinto endingayithini kunethelwa indlu. Ungakhathazeki ixhewani. Siza kuyigqiba. Ubayo Neli makhulu. Isipana soze silale namhlanje. Sawubopha uMashiqi lo ahamba ozilanda ngapha emlanzini. Sawubopha wena. Asizuyeka umsebenzi wona. Uzawahamba umsebenzi lo. Yo.
ubaleke umoya wami xa ndimbona uwele ekhuleke lo mhlobo. Akungakuhle oko. Ubumbona nje lo mntwana kwezi ntsuku ukuba uqhelekile. Ubulivile ithongo lakhe? Hayi. Lithini makhulu? Andikathethi nowelo kokusile nje. Ufikele nguyise lo mntana emathongweni. Wamfikela kakuhle kakhulu lo nto. Qishiwe, Bhuti, khawukhangela uba kwenzeka ntoni uphakiwe. Andimazi ukhalelani uphakiwe, akenziwanga ntombi. Makhulu, nangu uphakiwe eklila phandle. Yintoni phakiwe? Amthamazi Qishiwe. Awusele nansi imvotho phakiwe. Yintoni kodwa? Kusike kwathini? Ungakaze kube khona umuntu ubhekisa lizwi limdaka kuwe nje. Kusike kwathini? kwenzeka ntoni lo? Ndimbone ephuma phandle ejoqeka umsindo. Ebithekisa inyembezi.